Lake Akashvani Diphu. Pini nelitum kachophapon alohi lake Karbi alam-arjan along amen kachethang klong abangpi alangli kapachalai mate comedy anatthusi kacheparjanbom. Alangli men lake Sika Terangpi. Alangliphan Kamang pu amen pensi Karbi Anglong arat atum sitame chinipon. Lasi non alangli microphone athengno nangingni-iktanglo. Lasi alangliphan Akashvani Diphu ahin pen suri suri akardom pajir-iklo. Kardom. Kardom. Lasi aphrangsi nangli nangchethan-ikji ma, nangli konatsi mahang kethek ma lapen nangli sarpi lapen sarbura amen? Neli mahang kethek ke binong e Dongkamukam, Sarsenot Ronghang ro. Pen neli pei amen ke Kareng Ronghangpi. Neli po amen ke Kania Terang. Nangli korte bang ko-an do ne? Bang throk. Pinso bangkethom, arloso bangkethom. Oh, laso angbong pen bang number phli lo. Lasi adunthu nangli nangchethan-ikji ma, nangli kai along nangli kopi keklemsi nangli ning kehangnei lo? Keklem lalo la ekai kereng aphan he. Koson ma laso aphansi ning matha le he. Lasi klem ning hangnei abang ke. Lasi puthot nangliphan arjuthu-iklang, nangli komantu aningkansi Diphu kevang-ikchenglo, than pachini-ikji ma? Neli kevangcheng ke 1995 si kevangchenglo dak. Daksi he the ason dak he. Penang nang wala ma dak. Hala isi dak hai imu pu atur do mati. Laso hai imu pu charli do pu. La jun asor atum he. So charli do pima nangning ha, charlidun te pu jal he. Amat la jun secretary president atum si nangvanlo. Oh. Amat ta dunlap ko manang dunjuilo amat charlibom, charlibom, dobom, dobomlo he. Non anlo. Puthot nang-arjuthu-iklang, nangli kecheparjan ahin anatthu komantu aningkan pensi cheparjandunchenglo lapen komatsi nangkangthur-ikchenglo? Kangthurcheng ke Sar Jiwan Teron. Ke a-film amen ke Ahok Kanghon. Ahok Kanghon pensi dunchenglo. Amat la ya dunbomlo he, award kelong he 2014. Nangli la cheparjan anatthu nangli bihek pen tong nangning kehang ma, mate la non la kethe ahutsi mane cheparjan anatthu nangning kehangdunlo? Bihek pen kali, non dak vang pan mya hedi. Ba la indun banghini atum nangthanlo, oh. Dunde chok ma, ya tame dun pu charlidun romrok pu jila he. Ma dunlo, non anta dunbomlo he, aso pen. Lasi nangliphan la nangkangthurcheng abang la alangli Jiwan Teron ke la kapachalai anatsi shooting nangji pu asonlo bo? Kaprek a-role kali, hanai hangcheng pen ta la comedy a-role he. Kapachalai anatthu kapachalai na he, lasi ne hangcheng pen ta. Lasi puthot nangli kacheparjanduncheng alam-arjan amen abang chethan-ikji ma? Cheparjancheng he Ahok Kanghon. Ahok Kanghon enlo dei. Lasi dunchenglo. Puthot nangliphan arjuthulang, nangli Kamang pu amen kosonsi kechelong-iklo? Kamang pu amen chelong ke hala Kanghon Athir along penlo. Dak pen chelonglo, non anta he dei. Hu jun e pleng elo pusi asuli bom. Non anta. Nangliphan ke la bihek thihek kethe keding atum sitame nangli men binong abang nangchini-ikdet, la Kamang pu amen pensi nangliphan ke Karbi Anglong arat atum ke nangchini. Lasi puthot nangliphan arjuthu-iklang, nangli kapachalai ke bihek pensi nangning kehang ma, mate la nonsi nangning kehang-iklo? Bihek pen kali, nonsi ning hang. Amat belek a-role nangkehang ta non hedi. Asap ning phophe oi ti. Hala pachalai a-role nangji pusi ning mathatha. La pulote nahok jok le hang ta dunpo, belek a-role le hang pute he. Asap he ning arlo he kroikre rem ti. Dokok ti. Lasi nangli la nangchethan-iktha, la cheparjan sar angbong pen nangli ning kachingsamnei alam-arjan amen nangchethan-ikji ma, radio karju arat atum aphan? Methang cheparjandun he. Cheparjan sar an angbong pen. Na nangli ning Kanghon, kachingsamnei. Kanghon Athir cholo ning chingsamnei. Ako dak pensi halatum ta pinilo, long ta longlo le he. Award he. Award he dei. Ning sampiklo lake. Lasi puthot nangli penang an kecheparjandunlo, laso angbong pen nangli kacheparjan theknei pen award kelong-unlo ke dei. award mate nong-e kelongdun ke komantu aningkan ik ne? 2014. Nangli la kacheparjap anatthu pen akaprek anat ta kacherapdun ik do ik ma? Kacherapdun. Do, dak KC Ashram along he. Pusi cherambomlo la pini nani program do pulote he. Kelun tame kekan tame la nephan sedang bola president sir atum he. Monit chepangrumpo son son lapu damnei damnei pupo he. Chepangrumpo ke charlipo lasi group pen he. Dambom pusi dunbom dunbom lahai si klembomlo. Non anta he. Pu film nata klembomlo he. Alo. Ke pu KCS nata klembomlo. Kopine arpu do ason ma nangli lapu KCS anatthu abang ke? KCS lo arpu ke ave la pini atum mangtoipo la central team atum he. Tema group atum pen he. La in-charge atum abang monit chepangrum ajat pupo he. Chepangrumpo lason chalo. Ake helo anta kelun kekan paklang damdam ma mate la ili Karbi Anglong adang an chotlo? Kahelo ta damdam. Non ma an dam-o-e he. Kai dam-o. Kahelo ta pini an damlo. Guwahati, Kolkata, Delhi, ho Andhra Pradesh, nana ho Bihar ahi he. Ta dam-olo, dampiklo kahelo ta. Pini an damlo. Ake helo ke la nanglitum kekan damsi kedam ma mate la lun kelun pini ne ma lapu lam kan paklang dam lason tong dam iklo nanglitum? Kekan along pen ke kelun lason he. Lasonsi damdam. Kelun kekan lo he. Lason lo damdam. Nangli ke lun kelun ta nangli hang ik ma? Nangli than ik ma? Ning hang. Lun lun ta. Nangli asapso abang nangli lam arjan along kapachalai ver, lapu a-dialogue nangli rat aphan parju ikji ma, radio karju rat atum aphan? Parjuji asapso. To. Chengbong, chengbong kololo hijailo, chengbong kololo hijailo. Lasonsi jumi mati nangmen de pu. Chorolo, radio karju rat atum aphan nangli laso alam parju apot. Lasi puthot nangli mo pen kachethan nangli bihek pensi Diphu kevang ason lo, la opera group pu he. Nangli ladak kopi pisi kacharlidun ik longlo nangli? Opera group along he. Kekan charli long, lun charli long ke la kethe betheng ahin he. Ta charlidun asap sap sap, guitar, cheng lahai he. Sap sap charlidun. Nangli ke pute guitar ta arot guitar ta, thek iklo bo? Sap sap guitar ta. Cheng ta cheng thip. Sitame thip thek. Pini pini he son do. Charlidun son sap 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 he. Charlidun. Lasi alangli kamang ke cheparjan anatthu chot ta kali, alangli cheng sitame thip thek, guitar sitame rot thek, alangli kethek ason do-o lapu jo. Nangli non kevangji arong aje along pini a-film ason kepaklangdun ik ason do? Non kevang ma ha? Non kevangji. Non kevangji arsi kedamtang album he. Asapso do. Ke hala Birton atum arsi rang ha. Full film pu he. Amat son pu he asapso lala rule abang he. Asap ining arlo kroikre hoi amat. Pini cancel an detlo ma hala. Pini aphan mama chuchu ansi toi do. La comedy role de mati. Abisi ke neke ning hangnei comedy cholo. Comedy pute ning hang binong lo. Comedy abang pulote nohok majok sitame nanghang sitame klemdun ikpo. Klempo. Ning hangpiklo comedy ke. Lason nangpo ining arong pini lahai chonchot pini ne lahai he. Son aja neng puja. Nani sarpi lo pu do joy hala son pu son ba he di ining hang-o ita. Nangli ning kehangnei a. Ning hangnei la role lo la. La so, kepachalai anatthu abang. Chalai anatthu. Puthot nangliphan arjuthu iklang, nangli batai ko-an nong-e kelong tang ke la kapachalai lapu a-role lapen ke? Nong-e kelong he. Batai si ave la, ma la full film bonai ba avedet titi mati. Ma la Sar Jibon chon mati. Full film bonai ke. Ma la ta nalom abang e chengthu thila he, chengpo pusi pu he. Ma la isi avelang kelong ke full film. Mane, cheparjan sar en pen ke la ahok akanghon. Ahok akanghon pen abangsi nangli nong-e abang chepalongdun lake di. Chepalong. Lasi nangli non kevangjilang ta shooting bom helang ma, mate shooting abang kangton iklo? Shooting bom la. Ko-an mata shooting bom la. Ma nanghang edunlo. Nanghang abang avedet full film ne pusi ning mathaloklo. Full film le bonai noi pusi kipun thurong lo lahai. Album asap sap bonai atum aphan ta he. Non alom ke la short video pu atum si kabonai abang ke ong muna ke di. Si mati amat la full film son li mati lake. Lun ijir bo jutkok anchot mati. Dialogue kom um mati ave mati. Non nangli abang ke ekdom mane film abang nangpo. Film abang ni. Film abang te jata dolapo mati. Lasi nang la cheparjan sar angbong nangliphan penang an producer atum ta kangthur pon dolo di. Dolo. Lasi komat aphan nangli ning kachingsam nai ke producer punoi, director punoi? Ning chingsam nai ke Jiwan sir aphan cholo. Si alangli si nang kangthur pon cheng iklo film along. Kangthur cheng ta lalo. Konon an nang bom ta he. Jiwan sir pini minai lo. Producer no, director no he. Laphan ning chingsam nai lo. Nangli non kopi asi la KCS along klemdun ik bomlo? KCS along non asapso la kam he. La CM sir pen President sir he. Atum chingvai pine chidon pen mat asapso longlo he. Madak mangetang dak KCS office dak si klem bomlo. Alangli ke voreng avarsai ta choklemdun bom. Lapu jo kamang abang. Ason akethek ason abang do ikpik. Kelun ta thek, kekan ta thek, chepar ahin thu ta thek, lapen non alangli voreng avarsai sitame choklemdun bom. Lasi puthot nangliphan nang arju thulang. Nangli la cheparjandun ahut nanglitum akehelo sitame lapu ka-shooting adam do ma, mate ladak tebok terai Karbi Anglong along si lapu shooting sitame ke-en enlo? Dak tebok terai si en en ilitum abang ke. Hala lun atum abang ke kehelo dam-o he. Sita netum abang dun nangne dam mati. Dak along si ke-en en. Karbi Anglong la tebok terai he. La comedy ta ho pine lahai lahai apart he. Lahai abang dak along si en en. Lun si hu char char dam da. Kahelo kahelo he. Sonsi da. Itum abang dun nangne. Pen la shooting isi a-film along nanglitum ni ko-an an bak enlo? La film nangtum la shooting lo pulo tangte he isi a-film along he. Short aling netum abang thi he. Arnisi ta tang-un mate nini lason ja he. Itum a-role abang ke. La nanglitum a-role kedo arni si la nanglitum aphan ke nanghangvet titi ajalo ke di. Nanghangpo, netum a-role dolo pini pulote nanghangpo. Ke netum enpo. Son ja. Mesen nangli radio karjur atum aphan chethan apot. Lasi puthot nang arju thu iklang. Nangliphan akaprek atum sitame son akaprek ajati atum pine Assamese atum tangho laso atum ta nangliphan nanghang do ma? Film shooting un tha pu ahin anatthu abang. Avela. Non amat ke nangli Karbi a-film along abang si cheparjandun bomlang ke di. Non nangli kedo bom ke konatlo de? Taralangso si do. Dak masi dak akam mata tebok helo mati. Mat kedo mata dak si do thiplo hala la Singmirjeng athak hem do mati. Laso hem KCS atum si kim he. KCS atum ahem along dak si dolo. Mala ihum ahem along la staff atum si do-etlo. Atum si la room phli mati di. I room room dak si do-etlo. Ma dak masi dokoklo he. Hem ta damdam he. Ahut pen dak la apor dolo pulote he. Kedo dak si dokoklo dak duty. Akam ta tebok helo mati. Ma dak pe hela rai rai son. Lasi nangli la mo pen opera pu bom lasi opera group non puta do bomlang ma? Opera group avelo. Avepinlo. Non dolang la monit atum dolang he la tebok terai si do-etlo, adhek atum alongle chenamlo, chekimlo, pinilo, mat hemprek pini he. Dak Taralangso dolang, pini an dolang. Amonit ke dolang. Uthe ala koson lo, a-committee he. Ason abang si avelo, aphrang opera pu atum he. Avelo. Nangli ke la opera pu ahut pensi la non ason kelun kekan ba hala guitar kerot, cheng kethip lahai ke dak pen nang kacharli longlo ma, ma along aprek pen nang kacharli longlo la? Dak pensi charli longlo. La instrument ahormu he. Bikok te, koson lo langding ne-elo niki. Hala area dak si dampo charli aphan he. Charli ingtung ra pong ke hum jokpo, rot tap rot phrupo amat lapu pensi. Koson lo ha, lason idea he. Vangbom, vangbom mat, rotbom, rotbom lason lo. Sap sap he. Thek-o ke kali he. Ning hang-o mati, ning hang nangji mati. Lahai guitar puna ning hangpiklo guitar hadak pen nangdun ke hem pen vang he. Hem pen kevang ahut abang. Pima charli do pulo mati. Amat haso pen ta ning mata o ne guitar charlidun laho pu. Amat hem pen nangdun juilun ke dak nanglerok ta guitar ta ave. Bang lang kachor idun dun. Koson mana pen mane charlidun lang pu ya he. Ke bang alam sulam sa bikok hote hum jokpo, charlipo. La cheng ta lason lo. Harmonium lahai instrument harmonium do mati. Asut ke. Birui hala sob kadokave atum ta lason lo. Acharli aning hang pulote he. Bi pirui lo mati. Anang bong pen nangli abang ke la guitar abang si nangli ning kehang nai lo. Guitar abang si ning hang nai lo sob pen anta kadokave pen ke. La abang ning hangpik lo. Tangte la opera pu a-group along penang an amonit do ma la hala dak kecheng along ke armu he? Do, bang 200, bang 150 an do. Oh, laso angbong pen non abang ke avedet ason lo ke di? Avepin do, avedet ason lo. Aleng do asut ke chinida si chinine lo koson son na monit koson son lo pu ni. Daksi monit do thupik chingvui nok lo mati. Anke kethe o pu ta lila. Daksi nangthe lo ha. Amat chichinine lo. Amat amonit ta non avedet le ha, opera ke. Amonit dang dolang, pinan dolang la tara laso angbong si dolo. Hem chikim pini ma do ma he. De nangliphan la non la film anat cheparjan anat kelutdun abang ke nangliphan komatsi mane film anat nangdunnoi, nangcheparjandunnoi pu nangliphan nangke kipucheng lo ma, nangli tong kechohangdun ajat lo ma, ma nangliphan bang tong nangkehang ajat iklo nangliphan ke? Bang si nangha. Nangponcheng hala Sonali Kropi he. Lasi nangponcheng. La bang a-role bot ta ho. Diphu arloso he. Ma paklem lo ta ho. La producer ke Sanjit Tokbi. Ya director ke Sir Jiwan Teron. Suhut he. Amat laso role abang, abang arloso aphan hang pu, Diphu arloso ma thekthedet ta ho paklem ma he. Thekthedet ta ho. La Sonali Kropi pusi duncheng mati, la dunlo, ma chonchon monit pu ta ma. Ladak Sapi he. Sapi Ronghangpi Taralangso he. Laphan hanglo kroikredet ta ho. Bang hem do a-role le ne klemkle pu ta ho. Ma nephan ma la kroi ma, kroi ma la ho pu ta ho. Ma nephan nangpu ma ne bang kroidet. Nangdunpo pu ya le he. Maso pen ta la producer pen director he. Jiwan sir la ta ning do-o. Thek-o ne thekthe ne he. Ma dak pen ning do-o la klem mesen thekser pusi nangpu he. La ahok kanghon pen. Amat nangponbom, nanghangbom, nanghangbom lo lapen. Nangponcheng Sonali Kropi lo. Dak pensi nangliphan monit atum nangchinilo he. Dak pensi chinilo, chinibom, chinibom ma nanghangbom lo he. Ma Sir Jiwan Teron lo. Kamang pu nang-ircheng ta. Non nangpachethang kluk. Nangliphan abang ke la kecheng si a-film pen sitame la pachalai nat abang si nangpek. Pachalai nat si nangpek. Chakara pen. Kakrung pu, hadak amen ta ingkrung ingkrung pu pu. Laso Kakrung pu amen ta nangli chelong iklo, lapen Kamang pu ta chelong iklo. Kache pu ta longlo. Kache pu ta chelong iklo, laso angbong pen nangli abang Kamang pu abang ke rat atum labang si chini ik. Labang chini kadokave Karbi Anglong dang ta he. Anta kebi kethe sarpi sarpo sob ta Kamang pu le chinilo jo. Amen pu la pulote ma lo pu jalo. Bang kebi kethe sarpi sarpo nahok le dam ta he. Nangthok toilo photo chothai si lak si selo. Lalo. Nahok le dam ta. La Kamang pulote he. Monit atum nangbor pikpik. Nahok le dam ta sonlo. Lapen non anta he la Kamang pu jutjedetlo mane amen he lapu. Amen abang. Run re run lo ti. Non anta Kamang song amen. Long si kedam tulo la, run re lo mane ben me delo bo. Anta. Mepiklo nangli radio karju arat atum aphan la, la-an aparju thek apot. Lasi puthot nangliphan arjuthulang. Nangli lun ta lun pu. Lasi nangli lun kelun along a-cassette pinine along penang an dolo ma? Lun kelun cassette avela, isi avela. Oh. Isi te dolo. Kachethak mo pen ansi pe. Oh. Nangli lun ta thek, kan ta thek, lapen pu cheparjan anat thu ta thek, lasi ili sitame so-arlo atum ta Kamang asonsi charlidun nangpo. Lasi puthot nangliphan arjuthulang. Nangli non la Havar Rong Aje along nangli pine ison bak kachepaklangdunji ason do ma, kelun sitame, kekan sitame ba asapso kacheparjandun nangkok pu sitame. Nangli chan pachini-ikji ma? Paklang, paklangdun pu, la group pen hen ta he. Kelun kekan paklangdun pu. Ke la inutvet ta he. Nanghang ho pu Parkum nangsi nanghang ho. Non laso rong aje ahut he. Ansi halatum phone nangkori le he. Daksi sarpi sarpo ta nangphan si demand. Kamang an van nangji pu, pu son son pu thengme pin lang pu le he. Vangvek nangji pusi nangpu. Ma vangpo pusi pudun lo he. Pudun he. Lasi non ilitum kamang aphan kekan sitame thek-ik longji, non la havar Karbi Nimso Rong Aje along sitame langdun-ik hor lonang. Lasi puthot nangliphan nang-arjuthu-ik lang. Nangliphan lason kopine a-program ba lason kedo ahut sitame nangliphan la judge pu lason nangkehang abang do ma? Judge ke nanghanghe pin la. Judge pu abang ke. Judge nanghanghe la. Mate lahai kelun kekan he. So aphan si nanghang ke la comedy he. Lahai si alam monit atum kene minti. Aning dokdok mati la ingnek long nangji, jar long nangji pupu he. Laso aphan si nanghang ha. Te judge ke nanghanghe pin la, nahok ta. Lasi puthot nangliphan non nangkarjuthu abang lapulo, nangli Taralangso si do pu, lasi nangli dak nanghem, nangli hem binong lo ma? Mate pu nangli bhara tong dolo ma, ma quarter tong dolo ma? Kali hem binong kali. La KCS atum si kekim hem. Amat dak si dul thip ason ta ya. Dak hem ta hot dak pen pu hilat bomlo. Hilat boi le. KCS atum si kekim bhara tangni ya tangni akejoi lapulo. Neli la staff atum ta do he. Atum men do rapet lo. Mane dak abang nangli la kam sitame la KCS arat akam sitame cherapdun bom. Ma dak si do bom pu ajat iklo bo. KCS na cherap bom. Methang kam ta dam bom. Ko film na ta cherap bom son he. Pu pu cherap thailo. KCS na ke methang kam chedam po. Ako film na ta nanghang pulote dunpo. Pu ta cherap thailo he. Klem thailo. Mesen lo nang. Puthot nangliphan nang-arjuthu ik lang. Nangli la non film pusitame cheparjan bom. A film a sitame la peri kachingthang punoi ajat punoi ke nangli methang tong kechiri ma mate la film asor atum si nangliphan la kachingthang aperi sitame nangkepipi lo? Methang si chepon pon. Ahut pen mala nanglo sar Jibon he. Laso ahut nangpi long. Pare hem si methang si chepon pon. Mala actor actress atum aphan te latum nangpipi he. Atum prank o mate dress he. Itum lang aphan te comedy atum abang ke la comedy atum hem ke. Eniye aperi si mane kechepon nang nang aya lo bo de. Ke comedy atum ako pang-er nang pu dali mati. Itum arong do sang nang ya jan mati. Rat aphan mane pangnek meme ajat. Pangnek nang mati ala aperi pen ta he. Arong do sang nangpo ke. Pang-e ta pang-e u longle lo mehang ta. La rat atum la eperi pen la emohor pen jat pen si bang kangnekji mati. Ai ta pangnek meme ajat he. Lason ajat lo. Amat dress ang pipe. Lasi non puthot nangliphan nang-arjuthu ik lang. Nangli la Karbi Rong Aje along sitame nangli kacherapdun do pu. Lasi nangli ta la kekan kan non ma? Mate lapu nangli ke lapu group leader pu system ajat si nangli ke lapu kelangdun ajat iklo? Kelangdun mane lang ta lang, chelang pon bomlo he. Ko lun ta lunlo, kan ta kandunlo. Kan rapet lo, lun rapet lo. La group group he. Monit ta ne chepangrumpo. Ako kan ta kan rapet lo, lun ta lun rapet lo. Klemlo, pu ta klemlo la. La shooting mane la. Ave sek abang ke lapu. Mo lapu nanghanglo te ako shooting dunthupo. Jalo ke di. Son. Ang lun ilun abang ke isi kalidet mati. Ma lun ahi. Nangli pu ke la thapdun pu ta he. Isi kalidet mati. Thap ahi, lun ahi. Te lapu group pen ke lun lun he. Lun he. Men tuni pen la lun lun. Chuning chuning lom la inutvet he. Lun pejai pejai. Isi kali mati anta. Amat lun abang he an pangkre dunve jalo. La group group pen he lunlo. Nangli nangchethan iklo, nangli hem ke Dongkamukam. Dongkamukam, Sarsina, Ronghang arong. Dongkamukam pen ladak Diphu an kevang ke nangli ta Kamang pu amen an ke nangliphan ta nangchini-iklo. Dak kevang ale ke la. Ale ke la, Kamang. Kamang pu chelonglo. Non anta hedi. Non anta lapusi chethangver asot lo he yo. Chethangverlo. Netum lapen si nangchinilo. Ko-an ne kadokave ta he. La Karbi Anglong dang an ke. Non anta laso amen pen la pulote he. Netum he. Aning dokpikpiklo. Hem pen kevang ale ke lalo. Isi ke ale ke la. Hem pen kevang ale ke la amen Kamang pu chethanglo. Isi ale ke thenai ke hala, voreng varsai la kelongpo he. Lalo ale ke thenai ke. Dak kevang pen ke. Nangli bihek pensi Diphu kevang pen. Ako nangli nong-e sitame ketheknei, ba kapachalai theknei, ba nong-e si nangli kelongdun-iklo mati. Lasi koson la nong-e kelong kedeng ono ke nangli ning karong ke koson aya lo mane. Ning karong thu-ong chepu thekthe. Hala sar atum dopik, sar CEM, EM abang thu ketheklongle detlo. Hala nangkangthur aphan si ning matha ronglo, lasi kangthur bor pu sar Jiban Teron he. Laphan si chordom amlo. Ma la piso abang he. Amekring jangringlo. Chehok thu-onglo ning arong le he. La pini a-trophy pen certificate pen poisa pen he. Pu chingke pon-o si ha, la-an si akeng si chordom amlo. Lasi nephan nangkangthur cheng abanglo. La pu he. Producer ma, director aphan abang he. Lasi kangthur pon cheng pu ma he. La-an si ning doronglo. Laphan si chardom amlo. Non pu anta lalo mati ya. Lalo. Na, non men nangpachethang ta lalo mati. Padam alangli mati. A-film pensi nangli nong-e sitame longpon. Langlo. Ning sampiklo la. Sam he la ning kangsam nai ke lason nilo dak kevang ke. La voreng varsai long pen. La amen Kamang pu kachethang he. Ata monit atum nangchini ke isi lo mati. La pulote. Oh, kebi thi sarpi sarpo ta ning doklo. Chinilo. Lason nang ke la voreng varsai lason nilo. Dak kevang ke kelong ning kangsam nai ke. Ale ke. Bihek pen kevang ke non abang ke jo. Ale ason lo ke mati. Ale lo. Men ta rat atum ta chinilo. Lapen nangli voreng varsai sitame non nangli choklemdun-ikbom. Dak kevang la President sir aphan ta he. Chandra Sing Kro laphan ta choropiklo, ning sampiklo lahan. Ko-an lata dak pen ko-an nangkangthur ponlo mati. La do ajoine si ko-an la voreng varsai ta longdunlo. Anke la pini pensi jat ta nanglang ponlo mati. Lahan ta ning sampiklo dak kevang pen. Lasi puthot nangliphan arjuthu-iklang. Nangli non ladak Diphu si klem-ikbom ke mati di. Lasi nangli ke rong ba rong chedam aphan ke non amat ke matha-ik-elo bo? Matha, matha ke apor pu alam cholo. Apor. Ining kedo kaita. Mate ladak tu pu jong he. Ining hem si dolo. Kaita lapu chibirta bomlo he. Koson ma sujet man idem ma jan ma pu hem pen ke he. Kaita lapusi chibirta bomlo. Hem si dolo ining ke he. Pisi do ma ave ma jat ta. Koson ma sudet ma idem ma he. Kaita charjulo. Dosi dak pu jong he. Lasi ilitum pini penang an alam sitame chethan pon-iklonglo, nangliphan sitame chorolo. Lasi pini ke apor alam ta dokok apot ilitum chingki chethan alam sitame lapu-an si ingtonkoklonang. Nangli sonsuri asai dokok sitame nangli ladak Akashvani Diphu pen ason ason alam chethan pon long apot nangli sitame nangphrang kevangjilang along sitame ansose cheparjan along kapachalai pen rat aphan kapangnek longverji aphan lapen nangli keklem kedam kemesenji aphan Akashvani Diphu ahin pen hirjume nanghangpilo. Kardom. Kardom.